Shalom, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna. Ada orang so tamulai pamujiota di parpungata di parminggota jumulu mahita martang yang nahohom di ganup rohat tabe martang yang mahita. Amin. Tapuji ma tuhata mare demahita sian nomor 22 ayat sada sahat tutolu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowari anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowari todi porbadia na tumo palangit, dohot tano. Amin. Ay ibana hapatean jala parmulani nasana adong, nama tamado ibana di na tinangihon ni natorop anak tuha songgopan padinggaton sun iduk ni hanguluan nasida marhite-hite haporsuhon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Asima roham dihami halak nagaleon. Di idahodo nagogodo musunami. Saitalu dohami di bahen ala ni hagaleon nami. Di baheni hupangi dohami tuho. Sai pargogoi jal pamonang mahami maralohon musui
marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji Tuhata, mari deita. Patik ni debata di minggutta sadarion, ima sian patik paupat na parjolo sahatu patik paupaton. Patik na parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongon, rodi na di Bagasan Aek, na di Toru ni Tano, yang go tunggabe si Sobbaon, manang si Oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goari debata, yang go soturedalan, ai hona uhum dosogot, akka namar siriang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui. Ai di naonomarima ulhamu nasa siulonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu, manang boru. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Manang rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangingani hutam. Ai di naonomari do ditoppa debata langit dohot tano. Dungi maradia doibana diari papituhoni, dibahenido ubaina dipasu-pasu debata ari paradianan nai jala di parbadiai songoni masahatna atau rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji tu hatta mari dehita. Di
Tato potima dosat tanagudangi tuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Saya asima roham midasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli ma rohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami, amin. Baga-baga ni debata taringok Tuhan sisani dosata. Molo tunga dong manang ise namar dosa, adong do pangudiata ima amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana digijang. Amin. Tapuji Tuhatta maredeita. Hatani debata epistel di mingguta sadarion ima natar surat sian pesalmen sia pulusia ayat mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat sia pesalmen sia pulusia ayat sada sahat rodi ayat sia marsikat sorin mahita majahah di ayat napasiahon rak mahita Jehovah do raja
akka hitirma akka bangso marhabang sohon herubim ibana humuttalma tanoon. Pujion nasida masogot guarmu natibul jalana sokal nabadia do ibana. Patibul hamuma Jehovah de batatai jalamar singgang mahamu tujoloni sidegedegion nipatna nabadia do ibana. Di bagasan obbun namar si jongjong ibana makatai tu nasida. Dirado tinasida do akka panidangion nai dohot patik na nilehon nai tu nasida. Rak mahita di ayat sia. Sai patibul hamuma Jehovah de batatai jalamar singgang mahamu di dolok na nabadiai ai nabadia do Jehovah de batatai songoni masahatna martua do halak na tumangihon hatani de bata jala na peopsa amin. Tapuji tu hatta marede hita. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko nirongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga gabean siatod di parbadia
adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni si dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sibai bayana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede pujian nabinuan ni kor inahanna dungi diuduti ina Debora.
Tabekima titing namasa dohot si pamasao di minggu ta sadario. Shalom. Selamat hari Minggu madihita salutna. Tapeutihut madikting nama ragam di Minggu 10 Februari 2023. Naparjolo guarani Minggu tas sadarion estomihi lapatanna sai homa gabe dolok batu partanau batoan diahu. Topik minggu Yesus Raja Nasangap Nabadia. Napa duahon kelompok kor tu minggu tanggal 26 Februari 2023. Pitu tolu puluh wib ina Hana ina Deborah ama Huria 10 wib ina Kamis ama Salom remaja 15 wib ina Esther NHKBP ama Jericho. Napa tuluhun pertanyaan sektor hari Selasa tanggal 21 Februari 2023 sektor Nazaret keluarga Nyonya Sianturi Sintuate Boru Purba Gangsau Judea keluarga T Simatupang Boru Simanjuntak Jalan Swadaya Gang Nangka Bethlehem Mangulun Efesus keluarga Sintuate Sianipar Boru Manurung Jalan Kapitan Tolu nomor 86. Galatia keluarga Nyonya Simanulang Boru Tobing Jalan Dongkal. Filipi keluarga M Silalahi Sintua H Boru Sianturi Jalan Matahari Raya Blok 13 nomor 8 Mekarsari Rabu 22 Februari 2023. Sion keluarga Sintua El Manalu Boru Simanjuntak Gang Swadaya. Betani keluarga A Butar-Butar Boru Nenggolan Jati Jajar 2. Roma keluarga A Silaban Boru Purba Gang Ripan RT 0105 nomor 140 Siak. Korintus Mangulun Closing keluarga El Manulang Boru Sihombing Aula Gereja. Kanaan keluarga Sintua W Huta Barat Boru Manalu Ciherang RT 05 nomor 4. Napaupaton amplop diakonia sosial di hari Minggu sadarion tapatu pado papumungu amplop diakonia sosial huria tapasahat mai anon ditiki papungu pelean napa duahon napa limahon ibadah Minggu pukul 7.30 wib ibadah Minggu pukul 7.30 wib di tanggal 26 Februari 2023 nanaingro kita memakai bahasa Batak nomor onom ruas namoding
nunga marujungolu sahalak ruas inani huriata ima inata Nuruliana borusi manungkalit tubuh 10 Oktober 1950 moding 15 Februari 2023 umur 72 tahun 4 bulan nahina baluhon niamata es sinaga sian sektor Filipi saitu mibuma tarapul rohani sudi keluarga na tininggal hona na babituhon pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial Maulia tema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan dot iuran diakonia sosial 1 bulan Februari 2023 tuakana so pasahaton dope taingot ma amanginang makarik koton pasahatosa ganup bulan tuhuria marahite parhalado sektor tabi napa waluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 12 Februari 2023 520 sia halak napa siahon ruas namar ulang tahun kelahiran 36 halak ulang tahun pernikahan 14 keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 tolu 1 sia Februari 2023 hatani debatana pasikopen las niro hamuna tersurat di Pesalmen 20 ayat 6 tongon tahe dengan bahasa dot asini roha mangihut-ihut aku saliling aku mangolu Caladung mulak aku masuhaku mabagas ni Jehovah saleleng lelengna napa sapuluhon pelian iuran diakonia sosial toropna pasahaton pelian iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan 12 keluarga gudangna 2.475.000 rupiah 10 sada pelian bulanan tahunan toropna pasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguan 7 kepala keluarga kudangna 1.355.000 rupiah 12 tok-tok ripe tu pembangunan toropna pasahaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 2 kepala keluarga gudangna 350.000 rupiah 10 keuangan huria 7.341.650 rupiah pembangunan 1.278.275 rupiah sentralisasi 5.921.575 rupiah jumlah 14.540 sada 1.500 rupiah molotung adong pelian naso tercacat manang salah redaksi akapeliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata
Sai di pasu-pasu tuhatama peleani paen sangap di goarna. Amin. Tapi gima ede pujian nasinorahon ni kor amahuria. Tapuji matuhatta mared dehita laos tapapungunga piliata sadaa dohot sadabi. Guna sunyi
Tatoroso tuaya 5. Oh Yesus bersama awal sudirnya dihong oleh onawan seolah bersiram dalam roh Tuhan martuan ang sonang naroy Damini debatana sumurung sian salut na roha imana mengaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salutna. Dihita salutna amanami do ina nami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Barita nauli nagabi ujahan si pausoro sorota di ngolutta imana nenek sian surat paduahon sian apostel Petrus bidusada hujah sian ayat 10 rodi ayat 20 sada 2 Petrus sada ayat 10 rodi ayat 20 sada songonom madut di sini aidada huyuton hami akaturi-turian napi nikirni nabisu dina hupabotohon hami tuhamu haguguon dohon haroroni tu hatta Yesus Kristus tung di ida mata nabi do hato ngamon nai ai di jalodo hamuliaon dohon hasangapun sian debata ama dina masa tu ibana sian hasangapun natongami suaraon odo anakku haholongani rohakku nalomodo rohakku di ibana ima suara nahubege hami rosian banwa gijangi ujurap hami dohot ibana di doluk nabadiai jadi lemhot maatong hata panurirangoni di hami jalatama marsitio patusima hamu songon natu palito namar sinodang diingan nahulum paima tarida siulu balang arii jala bicar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna omma parjolo botohamu dang dapot hatorangani nasa palurirangon natar surat anggosian rohani jolma aidang dung sian tahini jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon ni todi porbadia dong ubay namar suara aka jolma disuruh debata ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tahamuliation di bagasan Tuhatta bui ganup ari ganup tiki hita dinalaho di luas tu hatta lau mangula dia ka ulot tabi atik pe sipata di ngulut taon olu sipata dang apala jupang napi narsita-sita di ulaun minggu nasalpu alai una kola sorat roha pikirata di bagasani paposma rohata nang tu bagasan minggu naroon saya Roma aka nauli na dinggan aka najagar di ngulutta molototok kita di nalamar pos ni roha jalan namar pakirimon di bagasat Tuhatta lasido nang di bagasan turpuk na hujahan nakiningan adong sada panindangion di tonga-tongani nguluni apostel Petrus songo sisani Kristus di son ima dina pabuaonna akana masa ni ida ibana marhite Tuhatta Yesus saliling ibana mangula di tonga-tonga ni portibion dala taboto dui takas molo tajaha sian surat
Evangelium ni sian Matius sa Johannes imana margoar sada panindangion natakas di ida akasisiani naung binaini Tuhan Yesus di tonga-tonga ni portibion dohot aka namargoar sada parnidaan. Nah khusus tu aka piga-piga si sean isarana tu si Petrus, si Johannes, do si Jakobus, lumobi ditiki di buan Tuhan Yesus tu sada inganan di doluk jetun di namartangiang ibana rap aka si tolu si siani Yesusi. Alai ditiki marbarita nauli aka si siani lumobi si Petrus ala dak sude na prosea de napatan na hira di rohani jolma hirana turi-turian manang di istilah bahasa Indonesia seperti dongeng manang melo di hari sehari-hari hata gabus doi dang na toho ai hata-hata nasongo dia mai na didok na pajupang ibana manang di BG ibana suara ni na siap banua gijang imana didok di ayat nakidingani teh ima di ka ayati di dok ai di jalo do hamuliaon don hasangapun sian di bata ama di nama sai tu ibana sian hasangapun natongami suaraon odo anakku haholongani rohaku nalomodo rohaku di ibana napatan nandang apala di haposi hata iya teh ala memang bakona teh molonunga borhat sian pikiran ni jolma dak sian haporseaon tu dak prosea do ya teh saruba do nang di tonga-tonga ni hita kan mejujuk do songoni hita molo makatai sahalak molo tuna songo dia ada nunga ni ojar rasa curiga rasa tidak percaya terida atasi palesep doi ata gabus di pasonang-sonang parea si pareo doi hatanai dang natutu doi batu tu memang gabi odo nama ban jojot ngoli jolmai dak prosia aka dia nak petikosi gabi didok nasotikos alai balik seru kadang-kadang jolmai songoni do ate balik sa nasotikosina ni hatahon alai alani manang boamai bau lu gabi didok natikos dui ate natikos dui alani ahmai maba mungkin alani pardonganon manang alani akaragam na asing. Jadi udu na pinabuha di bagasan trupukot babuha na situ do naung takas di ida si Petrus do akasisian nasing songo dia mah hasangapon ni debata marhite Yesus Kristus di tonga-tonga ni parsauran nasida di bagasan ngului. Jala odo sa sitong na umargate bahasa isitong jala dipatari don debatado parnidaan ni totu di son diamu kamanami do inanami adong sada parsaoran ni ate sisia ni do Yesus di bagasan parsaoran narosu parsaoran namar situ tu ibana dohot Tuhan Yesus. Saruba johita molo adong jolma didok adok kata asedia ditadaho si ai ni na songon-songon didok tada hira tanda-tanda Soekarno ninna ado tayo tanda Soekarno nina kan baholan tanda-tanda Soekarno nina bawido sian televisi ya teh kan bawido sian aka suara-suara audio kan bawido tanda-tanda Soekarno ninna teh. Jadi nang apalah takas di ida na takas ya teh ale biasanya mulu nasongoni tahe boy do jonok parsaroni bado ibana jarang nih dang jonok kia teh di kita be contoh na sugari holan tanda-tanda Soekarno pardonganan songoni do kita kemungkinan besar dang apalah boy terjadi hagor nih kekompakan di bagasan ya teh hagor nih kedekatan na tertentu ya teh kan termasuk di tonga-tonga di keluarga pe boy itu ya teh molo danganong hajo jonok niba do akayanak ko niba majo begitu dekat
biasanya kurang do holong ya teh. Tak boleh dihilal hamu teh. Amanami inan nami. Coba kita rasakan. Kok anak saya ini enggak begitu terbuka dengan saya. Kok banyak kali yang rahasianya. Karena apa? Karena kurang dekat. Tak ada persauran narusu di bagasani. Tidak terida di sini. Saru pada songon umpama amat tatinat ta umpamana kan. Olo do ngapa sangat suami istri. Ale belum tentu do adong akori. Molo di istilahna kedekatan di bagasani ate. Aku lu si patah kadang-kadang ujono do inata tu. Manang na tu inata dongan na manang tu amat tanasi ngale alam saya jonok do ya teh. Babu itu ya teh kan. Ini alaniaha. Ala songona cocok makatai. Kalau curhat saya sangat ketemu. Tak songon tu amat tanamian nate. Tapi hati-hati deh ya teh. Molo songoni ulu do gabi asing do ahana talik nate. Ini songoni do orang amat sebalik nah. Ini ulo morohana tudongan nato makatai. Ala jonok porsia iman. Ana di pasti porsia ala kedekatan. Jadi dia mau kamana mido inami memang perlu aka kedekatan nate lu mau di keluarga na agar tumbuh kasih ate songona dia dehon aka inahana nake kasih itu murah hati lemah lembut matabu hiya do nakin ate begi ate saya songoni manda hita sudi ate songona di dok holong ya ate tabe masih ogol edeni ama nakinya belga situ tudo kan holong itu hatta te belgaun ni debata. Totu on aka holong ni debata du yeti. Alania hadu itai dehon. Ada kedekatan kita kepada Tuhan. Antara kedekatan kita kepada Tuhan menyebabkan apa? Menyebabkan kita akhirnya kita bertemu kepada sesuatu yang disebut dengan kepekaan secara partodion. Kalau di bagas bahasanya kepekaan secara roh. Tapi gini kepekaan secara roh. Adung do cuma yang pakai mata roh. Ala ni kepekaan adung do cuma tunga ke ila sifat lambuan do. Molo adung do akar roh yang bersifat yang supra natural mana pito terasa do yati. Ale gudang do gabe merlubi-lubi yati kan. Songona lewat do. Iba. Begu ni seru ni dah abang ni yati. Adung do mesti songoni kepekanan terlampau berlebih-lebihan. Ale boy di, aku bereng nak kiningan di bilutan. Songono nak kepekaan do ya teh secara roh iya teh. Ale dang di sini di dok bison. Ale di dok persauran sisiani di hati dako di mana alania karena kedekatan dia kepada Tuhan menyebabkan dia mendengarkan suara Tuhan di dalam kehidupannya. Dan ini tidak dapat dipungkiri dalam hidup kita. Nah, odu didok sebagas dia don boy kita sampai mencapai karena kedekatan kita akhirnya ada suatu kepekaan secara roh atau disebut kedekatan manang sada pakilan nama saya masih jonok iba di partodionia deh. Dalam odu didok. Nah di dok dison, alai dan dihaporsia ya kajolma alaniaha, karena dia tidak hidup di dalam iman. Kepekaan secara roh, kepekaan secara partodion namun masa di hita hanya satu yang bisa dapat menjadikan kita peka terhadap hal itu adalah parsaurat teido debata, persekutuan kita dengan Tuhan. Itu menyebabkan kita sangat sensitif. Dan kita merasakan bagaimana suara Tuhan di dalam kehidupan kita. Masih tahu dong, aka pengalaman-pengalaman songoni ade. Mulu di sipata di ngulut niba ala memang lunga seda sakabona hiba dohon umpaman do Tuhani dang do pe niulehon ngalung rasa keyakinan niba. Adung do songoni ate pede. Saya harus berhasil, saya merasakan ini berhasil. Karena apa? Ngahira hunipi honda budari babua ikon boido di padu Tuhan dan ikon dapat tudo nasi songonon manang nadia mai itu termasuk suatu kepekaan nate itu didok nakin dia mendengar itu dengan kata-kata itu odo
anakku haholong rohaku, nalomo rohaku di ibana. Udui. Ale ikut hati-hati do hita. Kalau kita dikatakan dengar-dengaran dengan suara Tuhan dalam itu, bisa saja terjadi kadang-kadang jangan terlampau gampang, dan bisa juga kita mendengarkan sesuatu itu bukan berdasarkan karena roh Tuhan. Ada untuk kejadian nasi songoni ate, nang di tonga-tonga ni aka nadisi, songo si Raja Saul lah teh. Dia adalah mengetahui Tuhan, tetapi dia karena emosional dan dia sudah agak jauh daripada dasar akan imannya, dia akhirnya jatuh ke dalam suatu perasaan bahwa itu ada suara Tuhan, padahal itu sudah suara iblis. Karena apa? Karena motivasi dia sudah salah, dasar dia sudah. Ainum bani di ngoluta kon tetak do hita mar parsawar tu de bata. Songo dia do parsawar tu de bata. Asa jupang nadi do nakiningan tang apola sederhana do ya teh. Molo mangulu hita di bagasa sada puji-pujian tu Tuhan dengan sesungguhnya. Songon aka edet tei do dalam memang dakolan puas di pamangan, ala itu merupakan sesuatu kehidupan kebutuhan dalam hidup kita, itu sangat luar biasa, membawakan hidup kita sangat kepada kepekaan. Malu begini nakin nakaina nang sedebora nakin bah, wih di hati. Terbayang nih bang umpamana kan sesuatu hal bagaimana begitu nyata, benar-benar adalah perbuatan Allah itu tidak dapat dipungkiri, sungguh membantu kehidupan kita. Bahkan kadang-kadang ketika kita menyanyikan mangendeon ede puji-pujian ini, di situ jami dan namangu dihita, nama nogion ita to di kepekani madok, bah iko masih haholongan do HP. Kasih itu lemah lembut, oh udang lemah lembut. Holokku ate alak, holokku nagudangan makatai pe iba gosok-gosok ina kan, umpamana kan. Ay nang halabohope holong dia teh. Ido inakiningan contohnya itu suatu kepekaan yang bisa membuat kita bahwasanya kita seperti bertemu dengan Tuhan dan Tuhan berbicara dengan saya, dengan pribadi kita. Saya tak boleh taruh badung kita umpama di keluarga aduh kepekaan roh umpama ni ba nga songona anggo mulai dua mata nami ku pasulapak donian ya nga no apa dang di bawah to alanya hado pasulapak ini mana. Au begi mana asing-asing do lakana inakan alero matodi nata nang itu hanya merupakan gosip belaka. Umpamana kan terus todi kepekan todi kan balik sama dah tutu do tahe ini nak. Apa balik sa teh roh amat tai pitor bado ator kan pitor ta sambut do dengan dinggan kan ngamang ako ubay ma nalas diho ide teh ala memang ngali-ngali do kan. Om kepekani ya tewu ati. Karena apa? Persekutuan kita kepada Tuhan. Coba molo kita dak tapah somal-somalhon persekutuan kita kepada Tuhan, berdoa, bernyanyi, tu gereja, doakan asing. Wow, ulu sipata terhantam kromo dia teh. Ulu sipata marbilo dak nakatata ulu pitor gasa-gasau kita baju jo malan ya biasa na songoni nak kiai mana mar persawar tu persauran ni tu de bata doi molo gasa-gasau langsung negative thinking ya kamu ina pe ikosongoni dua deh au yakin nggo hamu na disok kuida kepekan roh partodion kuat do hamu sian NDIB ubereng luar biasa do pangolu hotod dia deh langgia emak songoni dua deh apalagi wala kubereng be edeni amanai kurai bahirana habang tuban wagi jeng kurasa ayo dua deh. Apalagi leder tak nakiningan holan na hijak sautik bah sautung hebang di raku dah aido aidi odoi karena apa itu tadi firman Tuhan ini hatani Tuhan nai di hati dakko di mana na tutu si tutu. Nah tutudison kita memiliki satu kerinduan setiap saat bagaimana kita melihat kuasa keajaiban kemuliaan Allah dalam hidup kita, pasti kita punya kerinduan. Karena dari situlah kita akan merasakan bagaimana kuasa kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Akimam. Kalau suadong kita merasa hon pakilanta di bagasan rohat tahun bah burjunaya pe Tuhan itu buat teh.
Nanti buah rumah baru alai bui do upa gudang-gudang gelekon satu na jadi upa ngulihon upa mulihon jala bui do kosongonan. Itulah kepekaan secara roh. Alaniah persawaran itu hani hidup kita. Ikon hidup dalana. Bahkan kepada kita mungkin kita persawarat tatu de bahkan membayar songo dia. Gabi bui do kita dinalaho yakin dan percaya optimis. Apa yang kita minta sesuai dengan firman Tuhan ini, itu akan terjadi dalam hidup kita. Amin. Ikoni dotong. Jadi kamu seorang yang percaya anak naporsia, dia selalu optimis dan dia merasakan ada suatu kebenaran roh Tuhan yang berbicara dan dia mempertemukan dalam dirinya untuk melihat kebaikan Tuhan pada masa depan. Odo ya teh. Hidung ini dipajang do di bagasan ayati nakinian odo oma parjolu boto hamu. Dan dapat hatorangan ninasa panuri rangon natar surat anggosian rohani jolma. Di ayat 20 nakiningan. Kita tidak mampu mendengarkan firman Tuhan, percaya dengan firman Tuhan, porsia kita ditangyak dai. Kalau dari diri kita sendiri, ikut dia, ikut siap kaporsehaun berarti. Kok kaporsehaun? Jadi sudah naik ikon haporsehaun harus iman, berangkat dari iman. Walau dia diheber sapu sada haporsehaun ini iman pos niro halui taringot tu sihirimu. Jalap tamotoan nato tu taringot tu na Soni ida banyak koma iha porsian itu pos niro hasi tutu taring sirimon niba kan mau ido songoni do ha porsian suga di suku tuida do sia porsian imak lah alusinate iman itu sebelum kita mendapatkan kita percaya itu ada ya kan carupa songo hita contoh warni sifat kita marbaga bahon tu anak kon ni bahkan contohna adung pangiduan ni anak kon mak aku ganti handphone lah nah kan loh kok ganti handphone ya kurang canggih lagi nih ini masih S3 ini S4 sudah ada S25 wah kalau itu S25 dong harganya dang niat tu sabea teh ngadong teh S25, S20 donian boto ngacang ginin nak mana buah mai kecanggihan nak alana hempoku dak foto SP gay husuku majuan non S dulu manang S4 di ada dak sampai tu gijang di 5 ale harga-harga hira tulis satu manang obat mai tersongoni mai ale yang gono aing ngadong 10 juta 15 juta sadadong do songonya nak kona jadi gini Pak, kita berjanji kalau aku naik kelas dengan nilai yang bagus, bagaimana? Bisa diganti, kan? Babuy, kalau di sifat songoni kan, babuy, ganti pe, ada nilaimu yang harus yang bagus ya, ranking sekian. Kalau enggak itu batal. Alai kadang-kadang natora kita kan berpikir, saya dia masa 15 juta, bayar. Haru balajoni amatan nami bawa saya dia mak mangan dope bayar sekolah dia nama cingka bau itu songoni ma partai bah HP obat bulan 5 bulan naik ale nganiuluan kan nganiuluan jadi buah ma baenon ya kan jadi anak koni pe ngapos roha wah apalagi omak naon umpamana ba orang parpungu ate manang pungan pari Kamis manang par Debora won atau tu di BGO hata ni tu hata dan mungkin marga buson ai jamitiani padita terus di BGO nin natong wan ulo di songoni kan anak ko ni malo tu maing ang ulo marga pos rohani anak ko ni tuita pos rohana abang mama ko nanti dia bekerja giat ujungna ulo sifat kahita songon dia macarana teh asa unang dia mah ulo di sifat di kredit ate kan di kredit ahokor nih handphone kan adung lo kan handphone kredit adung ada kolak ember pe ngadung kredit bu bereng mau lo di hutan untuk kan bu mau kredit ember enggak nak weh
apalah ember mau tekon di kredit di pikir aku dah. Jadi memang nama jadi di kredit inat tahun apa nang amat tahun makan sak matong sampai tu hari hak kan dang boy handphone buat tun anggo dang lunas sate dang boy kan holan patuju lu hodoi handphone nang gabi jotong songoni nah udok matuhita sonari handphone ni nunga boy lapatan na buat toni dak dan lagi asang dang boy ya teh dah mah hari hak bagak mah nilai nak apa dang dak tu dope hepengon nate kan hepengon kan ulu do siokon ngai bulan umpamanya bulan onom naik kelas badang dang dapok dope masih gatung dope ira 10% naik batagi malah kau nih mana mak handphonenya ini nilai yang bagus kau yakin ndak sama mama pak handphone itu ada yakin mai mana di lebereng masurat naon oh ido tahe dang bui buatun imana handphone saliling dang lunason ale nunga di mata rohana pasti itu akan lunas hapor siotipe songoni dua deh sipata ido didok sipata di tonga-tonga ni akan ngulut tahun hapor sioni dos songon na dido ede nomor piga teh 200 ayat 2 adu dia disi nak sipata di pabeda debata pangurupina ale molo nunga jupang tikina pitor tebu kemajo 200 unang gabi turi-turian songona di dok di sonna teh adong dok 200 ayat 2 coba tadi dia majui par musik nami iya baik maju asa tekas dua teh 200 ayat 2 on ayat mas dia udo ya teh ede mas dong ya do kejadian di son dia sipata kadang-kadang dakpos roha ale Roma tulaku didok ingok mabereh nomor 200 ayat 2 ya baik ma nang sipata di ya tak ya saya tulis ya nang sipata di pabenda di patapa murupina mono jumpa tikini pitor tongosona luar biasa songona di pabeda di bata pangurupina ale molo nu ngajupang tikina setelah dapat waktunya Tuhan pasti kirim yang terbaik untukmu. Ini yang paling penting yang kita harus akui dalam firman Tuhan. Itu perlu kita parsaoran narosu doh debata di ngolutta. Asa taida do hamuliaon hagogoon haburujuon ni debata di tonga-tonga ni paranguluat tei. Luar biasa. Anganido kepekaan roh secara partodio ini pasti akan nyata dalam kehidupan kita ketika kita sungguh-sungguh mendekatkan diri kepada Tuhan. Unang asal mendekat. Dong do jolo halak krisan holan mendekat holan didok udah dekat aku pada Tuhan. Udah ada Tuhan nih. Alen ngebui terbukti di ngoluna. Holan secara rutinitas do ngoluna. Hanya sebagai lip service di kehidupannya yang bertuhan. Bukan begitu. Tetapi kesungguhan dia untuk melakukan firman Tuhan dan hidup di dalam Tuhan. Itulah yang menjadikan kita semakin peka akan suara Tuhan di dalam hidup kita. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan di soban rohanami di bagasan tikion. Diajari hodo hamili Tuhan di nalau mangat tusi ima songonima argana
hamuliaummu oleh Tuhan, naung pinapatarmu di bagasan Yesus Kristus. Dina boy kami porsea di bagasako salilik kami mangulu mardalam mangula keulon kami. Ali Tuhan di bata mau lihat mahatami. Sengguli hodo Tuhan ali Tuhan. Asa takas marparsauran na rusuh kami doto ali Tuhan. Jala takas kami si ulah hatami kami ali Tuhan. Jala takas do kami mangulu di bagasan nani dokmu do aka ede puji-pujiani. Ido dalam nami asa uboto ahana do ni dokmu do sakapmu di bagasan ulun nami. Papos marohan nami Tuhan di nalo mangule ulun nami do nahu persita kami bahwa hodo ale Tuhan si lehon akan adinggan nauli di tonga-tonga ni parnguluan nami. Ali Tuhan di bagasan tikion buano nami tu adupamu Tuhan. Di sudea kapakubasu ni huriam mulai sian aka pertanyaan sektor napi namasa di bagasan mingguan. O masa dalan di hamili Tuhan. Lau pasaor ho diri nami dot ho asa jupang ma suara nito diidi hami dinalau mengajari hami di sude aka ulon nami. Paringgas maganuk hamili Tuhan mangguruhon hatami mangguruhon ende baik di tonga-tonga ni aka kategorial jala rade hami ali Tuhan dinalau mamongoti aka punguan-punguan dinalaho mat persaoran di bagasan hatam. Lani Tuhan di bagasan tiga buanon nami di sudenai tu adupamu. Dan lupa hamil itu anti kiom membuaton di keluarga na di bagasan habok ni roha. Ima di keluarga sinaga na di hari nasal pole itu naung di alakmu sada ina ima nurliana boru si manukalik asi maruham Tuhan. Apulima sudi keluarga nang akayanakon. Asal margugui mana Tuhan mangatusi dengan ibasam dohon pandongan yomu hot ro disaling leling na di sudi akan aporsea Tuhan. Tuhan di bata di hamulai rohan nami dia kabasa-basa mi ali Tuhan nama masu ngulu nami marhite na walason hami ali Tuhan dia ka ulang tahun haso sorang manang ulang tahun kelahiran do ulang tahun di aka persaripeon pernikahan. Tuhan asimaroham pasu-pasu ma diganum aka pribadi asa boya li Tuhan lam ditabai ho haki pason doho diului ho do ali Tuhan akan nauli na denggan di pinangido dia karuas ni huriam hobartu lomo ni roham asong dia ke keluarga lam diparhot oleh Tuhan na masih haholongan jalalam tarida ma aka parbui na denggan na gabing siala sonoton di ganuk aka keluarga manang parsari peon. Tuhan di bata pasu-pasu ma di sudi ruas ni huram na mangale rohana pikiranna na mangalehon ima aka pilihan na Tuhan. Baik pilihan bulanan, pilihan diakoni sosial nang aka totoripe tu pembangunan ima marhite dinalaho pengadaan aset di rumah dinas di huriam. Pos rohanami Tuhan. Sudi naik siak kodoi pakai hami dalammu laho patupahon saluhut nai pasu-pasu malai Tuhan sude akan naniula nami Tuhan luas ni huriam baik dia kaya anak kona marsikola mulai SD 1 perguruan tinggi dia kaya anak kona mele Tuhan omatotong na masuk isudia ke perkarejuan na asa lam tuhicat na ima di karir nasida nasiako. Nah, sengoni kaya nak konami naso dapota dope kakareju manang pengangguran manang naso tepat dope ulaun na jinalo nasida di ulaun nai patongon ma akan nauli na denggan los songoni ali Tuhan secara khusus nang dia kaya nak konami naung cukup umurna jala masihol nang akan natoras Tuhan asa marhamulian akaburuna akayanakon na Tuhan asi maroham Tuhan di bagasan tidik ni roha di bagasan haposyon pa tuduho mali Tuhan si rokap ni todi nauli na denggan sahaposeaon taulas ni roha ma tu ibana li Tuhan hasangapon di guarmu pos dorohan nami marhite hatam songon di pataridau ko tu akasisia ni li Tuhan
imaha mulia umi dohot hagogomi songoni mana posni rohanami di bagasan ulu nami iko jupang ma songon lahu parsita-sita hami tua kaya nakon nami tu hami saluhutna Tuhan di bata buanon nami di ganup hami akana di bagasan hagaleon di pamatang manang di bagasan parsahiton manang di bagasan pemulihan matok tongali Tuhan na pamalupon marhite mudarmu Yesus Kristus ido padaun bolon na boy pahisarhon ngolu na misian akar ragam sahid mau lihat malihat Tuhan paborhat mahami siam bagas joromon di tikion lo mangululon nami itu mulai mamuka marsogot di bagasan asini roham di bagasan pasu-pasumi dau sian akapar marahan jala sonang hari berubah kami lo mangula dia kalon nami cupang ma akapasu-pasu gudang di hami mau lihat ma di ho Tuhan mangasaun wari Yesus Kristus hu pasatami tangiang dot elilik nami amin. Di nama rede kita sia nomor 120 walu ayat sadar mangihut los di soma muse kita tapasahat ima amplop diakoni sosial songon dalata lahu manupahi dia ka ulaun diakoni sosial ate di huriatan atau tong mardalan sahat tu partikianon tapasahat ma piliani do diakoni sosiali di bakasan lasni roha dohon nadinggan tu bagasan piliat tai mari deh mahita Nabi
mahita salukna. Tatang yakoma pilihan atapasahat di bagasan tikyon martang yang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo haroroani saluhut silon kon nading gandot nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masian elohon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parahasya kami pilihan non pati bulhon harajaun mo. Di tonga-tonga ni huriam doh di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami. Gudang ni silon lehon mi tuhami. Asalam birgiri hami mandok mulyati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadi amagwar. Say Roma harajaun mo. Say saud malo maniroham di banua tungaun songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batamabuhina tuho jala asi marohanami daho di dopakon Tuhan de batamabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Mm-hmm.